Hi, is Misha Robin, agus is bralam a bheith ag déanamh Ealaíne, ag bontiú sádas rudí sa Ghairdín. Inniu, beag mid ag felam chun is Muilte Gaoithe a dhéanamh. Seo an méid atá ag teasta uait. Scissor, pean luí, sup, paper cearnógach, glue, rialor, buran. Dús, caithí tú an paper a ila mar seo. Is cuma cén dot atá ar an paper, an sin, fill an tro eile é. Feici tú go bhfuil 6 crus ar an bopper. Anois tug pean luí agus tear an crus ar an bopper ag bon túsádas rialor. Anois chur marc ar chuile lína atá tarrangtha agat. Is féidir leat an rialor a úsáid le cinnte go bhfuil gach marc ar comhád óna chéile. Béir cúna bháil ó ghuine fástad an céad céim eile. Tug scissor agus cear an crus comhfada leis an marc a rinne tú leis an bean luí. An sin, tug an glue agus den circle beag I lór an fápéir. Anois, fill na cúniú go lór an fápéir agus cur circle beag eile glue isteach ar a bhór. An sin, den an rud céine le chuile dara puinte, ba cuair go méid puintí a gobba amachas. Déine sin a rís agus a rís eile go dtí go méid ceithre faointe agat. An sin tug sup agus cur an buran trí mhór an sup mar seo. Seo ceannar na main níos luatha. Is féidir gá thaobh an buran a luba mar seo, le nach dití sé amachas an sup. Anois is féile leat do Ghairdín a bhaisiú le seo ach í de flandos a Ghairdín na naca le a chuid blachna. Agus sé hí siad sa ghaith. Sin é im sa nniu, go dtí an chéad ó eile, san go fáil!